Tlangmin cu zeicahdah ralṭha ngai in ca a kuat hna a si? Rel hna u sih. Ka u le ka nau hna, keimah hrimhrim nih ṭhatnak le hngalhnak in nan khat i nan i cawnpiak ko ko ti kha fiang tein kan hngalh. Sihmanhsehlaw hi cakuat i kan theihter ṭhanmi hna in ka ral a ṭhawn nawn ko. Ka ralchanhnak cu Pathian nih Jentail mi hna cu Khrih Jesuh sinah nawl a ka pek ruangah a si. Jentail mi cu Pathian cu an awk tlakmi raithawinak an sinak hnga le Thiang Thlarau thawngin Pathian sin pekmi an sinak hnga Pathian sin i a rami thawngṭha ka chimnak ah hin tlangbawi bantuk ka si. Cucaah cun Khrih Jesuh he kan pehtlaihnak thawngin Pathian rian ka ṭuanmi cu ka hmai an hal. Pathian nawlngaihnak i Jentail mi hna cu kalpi awkah bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah hi hmang in a tuahmi lawng cu ka si ko lai. Cucaah Jerusalem in Illurikum tiang Khrih thawngṭha kha tlamtling tein ka chim. Ka saduhthah cu Khrih a theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal, zeicahtiah a dang i a hrang an Cathiang nih amah kong an chim hna lomi nih khan an hmuh lai i an hngal lomi nih khan an hngalh lai, a ti kha a si. Kan rammi cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.